Kia ora tātou e te whānau. He karakia tēnei, he mihi hoki ki ngā momo kai e horahia mai nei. Karakia tuatoru, Welcome the fruits, Nau mai e ngā hua. Nau mai e ngā hua o te wao o te ngakina, o te wai tai, o te wai Māori. Nā Tāne, nā Tangaroa, nā Rongo, nā Maru. Ko Ranginui e tū iho nei. Ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kia tūturu, whakamaua, kia tīna, tīna, haumi e, hui e, tāiki e. He waiata kīnaki, he mihi tēnei ki a Haumea Tiketike. Haumia Tiketike, te atua pai o ngā kai e, Nāna te kai e tipu ana, he kai pai mā tāua. Haumia Tiketike, kei hea rā te kai? Kimi, kimi, kimihia rapu atu, rapu mai. Haumia, tiketike, kei hea te kai e? Hora, horahia mai, kei te hia kai au e. Hora, horahia mai kei te hia kai au e. Haumia, haumia, haumia tike tike, tike tike. Tihei mauri ora whanau.